Ciao Bella. Buongiorno. Buongiorno. To dla ciebie i to nie Sorrentino. Jedziemy w Rzym. Zapinaj pasy. O? Kto z nas nie marzy o wyprawie w duchu idei Grand Tour, pełnej historii, kultury, niezwykłych smaków i spotkań z wielką sztuką? Nazywam się Anna Gańczarek-Rau i klasyczną Alfą Romeo Spider zabieram Was w autorską podróż po boskim torze wyścigowym, jaki stanowią drogi Italii. Odwiedzimy najbardziej elitarne wydarzenia samochodowe na świecie, zajrzymy za kulisy niedostępnych miejsc i poznamy ludzi, którzy tworzą i opisują współczesne Włochy. Andiamo. Program napędza Pirelli. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Moim przewodnikiem został tu dr Olaf Kwapis, historyk sztuki, który zdaje się wiedzieć o tym mieście wszystko. Ten odcinek to intelektualna uczta. Wyruszam z mistrzem na prawdziwy Grand Tour. Pierwsze pytanie. Który to jest Twój pobyt w Rzymie? To zabrzmi bardzo próżnie i no pewnie nieładnie, ale przestałem liczyć, ale za każdym razem myślę, że to jest ostatni raz i za każdym razem jest to dla mnie pierwszy raz, bo kiedy tu jestem, to zawsze myślę o przeszłości, o tych, którzy tutaj byli przede mną, o wielkich Polakach. Nie wpisuje się aż tak wielki nurt narodowy, ale bardziej sobie myślę, że to niezwykłe być tutaj nawet kolejny raz i za każdym razem ten raz jest naprawdę pierwszy. Ja mam całkowity napad chwały, kiedy tutaj stoję, kiedy tutaj patrzę po prostu na to miejsce, kiedy sobie myślę, że oczywiście to są miliony ludzi, bo jest niedziela, bo jest ciepło, wszyscy kochają Rzym, ale w tym momencie przypomina mi się właśnie Ciechanowicz, Rzym, ludzie i budowle. Taka doskonała praca wprowadzająca w Rzym, który po prostu, który zawsze każdym kadruje świetnie literacko to miejsce. No bo gdzie my stoimy, drodzy Państwo? My po prostu stoimy tak, jak w filmie Ja, Klaudiusz. To jest film naszych rodziców. Jak byłem dzieckiem, uwielbiałem go oglądać. Pode mną jest Domus Aurea, czyli Złoty Dom, najwspanialsze miejsce, gdzie Neron, cesarz, którego uważamy za okrutnika, no bo tak nam go przedstawił Sienkiewicz, no jak wiemy spalił Rzym, ale oczywiście to jest legenda, bo to jest nieprawda. To jest nieprawda. Nieprawda, nie, to już wiem, absolutnie nie, dlatego że on w tym czasie przebywał w Anzio, rzeczywiście był na urlopie, tam cała rodzina cesarska przebywała. Ten pożar był rzeczywiście okrutny, ponieważ objął prawie całe miasto. Neron wraca do miasta, otwiera swoje ogrody, właśnie otwiera całą tą przestrzeń, którą zabrał Rzymianom. Tutaj pamiętajmy, gdzie dzisiaj patrzymy, gdzie jest Koloseum, był jego niesamowity sztuczny staw, na którym pływał statek bankietowy. To było wszystko kolosalne, ogromne. Sienkiewicz powiedział, że każdy ma swoją ojczyznę i Włochy. Jakie będą dzisiaj nasze Włochy? Jaki będzie nasz Rzym? Jak mozaika. Po prostu patrząc na mozaikę, każda tesera, czyli każdy ten kwadracik jest ważny. I jak ułożymy wszystkie te tesery, a to będą miejsca naszych spotkań, to mam nadzieję wyjdzie nam niesamowity obraz miasta, które może nadal nas uczyć, może dla nas przemawiać i może być dla każdego. Dlatego zapraszam, idźmy do miejsc nieoczywistych. Tuż obok Koloseum znajduje się mini Koloseum. Szkoła gladiatorów. Nie zapominajmy o tym, że choć byli niewolnikami gladiatorzy, to byli też gwiazdami. Oczywiście nie wszyscy. Byli noszeni na rękach, nie byli trzymani w klatkach, jak nam się wydaje. I mamy nawet ich imiona często zapisane w mozaikach. To dotyczyło w ogóle tego, co najbardziej kochali Rzymianie, czyli rozgrywek sportowych. A tu, gdzie stoimy, no proszę zwrócić uwagę, mamy elipsę. To jest małe Koloseum, czyli tak naprawdę Teatr Flawiuszy i mały Teatr Flawiuszy, ale zaraz się upieczemy na słońcu, więc teraz przejdziemy kawałek dalej. Jaki będzie nasz kolejny przystanek? Kościół Świętego Klemensa, który wyrósł na domach mieszkańców. Pod nim jest jeszcze jeden kościół, a pod tym kościołem jest domus z pralnią. I to jest o tyle ciekawe, że stoimy właśnie przed
kościołem, który jest jak palimpsest, dlatego że nie chodzi tylko o kościół, tylko spójrzmy na to, tak blisko jesteśmy Koloseum, a tu według tradycji miał mieszkać trzeci biskup Rzymu. Legenda świętego Klemensa jest bardzo popularna w średniowieczu, oczywiście dość ubarwiona, ale generalnie chodzi o to, że on upominany przez władze cesarskie nadal nauczał i został skazany na śmierć, topiono go, a nie tonął, to legenda aurea, ale tutaj w tym miejscu chrześcijanie pamiętali, gdzie kto mieszkał, pamięć ludzka jest krótka. Jest księga zwana Liber Pontificalis, gdzie wpisywano miejsca i te miejsca, gdzie spotykali się chrześcijanie. Wiara chrześcijańska nie potrzebuje przestrzeni dla ludu, więc spotykali się na początku w zwykłych domach. Jeżeli to był dom bogatych ludzi, to była łazienka, bardziej łaźnia z basenem, ponieważ chrzczono ludzi w basenie, to znaczy po prostu przez zanurzenie. To jest arcyciekawa archeologia, ponieważ możemy zejść do wieku IV, ale wtedy się okazało, że odkryto wielki pięcionawowy kościół. Tu jest trzynawowy kościół, tutejszy przeor, który wierzył w to, że pod tym tytułem, że to jest kościół, że na pewno znajdzie dom trzeciego papieża. Tak mały kościół, bo kościołów jest multum w Rzymie, jest jednym z najcenniejszych, dlatego że właśnie ukrywa tutaj pamięć i antyczną, wczesnośredniowieczną i średniowieczną i tak jak we wszystkich kościołach, prawie wszystkich kościołach, najpierw jest atrium, więc proszę zobacz jaki piękny dziedziniec. W tym miejscu w XI wieku Normanowie spalili Rzym, wtedy Rzym się odbudowuje z tego co pozostało właśnie z tego kościoła czwartowiecznego, ale ten kościół, przypominam Państwu, wyrósł na tym miejscu spotkań chrześcijan, później wielka bazylika, bardzo bogata, ponieważ w IV wieku większość kościołów jest budowanych z kasy cesarskiej i z kasy arystokracji, także to nie są przypadkowe elementy budowlane, ale właśnie już średniowiecze, może nie przypadkowe, ale to co było najcenniejsze jest wydobyte po prostu z tych ruin. Czyli podsumowując, kościołów w Rzymie jest wiele, ale na tak niewielkim kawałku możemy zejść do I wieku, IV wieku. Mogą Państwo przejść bardzo wąskimi uliczkami antycznego miasta, więc na tak małym terenie, w tak małym kościele można po prostu przykładając ucho do ściany dowiedzieć się, że Rzym chce nam opowiedzieć swoją historię właśnie w tym miejscu. A tam jest Lateran, pierwsza siedziba papieży i od zawsze papieży, która określa, że papież, czyli biskup Rzymu, jest wtedy biskupem Rzymu, kiedy obejmie tamtą rezydencję. I ten świetny obelisk, zobacz, to jest obelisk z czasów egipskich, który stał w cyrku wielkim, a który został później tutaj przetransportowany w XVI wieku. Jesteśmy bardzo blisko Lateranu. Tam papieże rezydowali, ale w razie niebezpieczeństwa dwór papieski przenosił się tutaj. To był mały Lateran, klasztor ufortyfikowany, który bardzo warto zwiedzić. Goethe był w tym kościele i go opisuje. Wszyscy badacze przychodzą tutaj, ponieważ to jest palimpsest pamięci od antyku do średniowiecza, łącznie z rezydencją, której nie widać, ale właśnie rezydencją używaną przez papieży. I tu jest bardzo piękna kaplica. Kaplica pocieszenia papieża po takim momencie, kiedy papiestwo śniło o swojej wielkości, wielkość już minęła, ale sobie przypominali, że tak naprawdę są panami świata. Oczywiście to tylko legenda. I co jest jeszcze wspaniałe w tym mieście, to że słychać tutaj tylko i wyłącznie mewy. A jesteśmy dokładnie 5 minut od Koloseum. Tak, tu jest po prostu pusto, jak Państwo widzicie. Jesteśmy w Sandomierzu. Jesteśmy teraz na wzgórzu Celio. Tak. I doszliśmy do kościoła Świętego Szczepana, budowanego na rzucie koła. I warto tu przyjść, jak Państwo będą w Rzymie, dlatego że wnętrze jest spektakularne. Po prostu kryje w sobie rotundę, bo ten kościół jeszcze kiedyś miał kopułę. Syntetyzując, po prostu teraz idziemy takimi kościołami, które są bardzo blisko centrum, są bardzo ważne I bardzo nieoczywiste i bardzo na nieoczywiste na zewnątrz. Natomiast ich wnętrza kryją niezwykłą historię, niezwykłe plany. Jest tutaj też rzeźnia chrześcijańska, tak o tym mówię celowo, XVI-wieczne, bardzo drastyczne freski, pokazujące męczeństwo chrześcijan od Nerona do Dioklecjana, różne duszenia, gotowania w wodzie, w oliwie.
teraz jest najważniejsza część dnia, roboczego dnia, czyli święta siesta, więc tutaj od 8:30 do 12:30, a później dopiero od 15:30, ale nie zawiodą się Państwo, jeśli Państwo wejdą do tego kościoła. Gorąco, gorąco polecam. Czyli na lunch też się spóźniliśmy, chodźmy dalej. Wystarczy woda. Karmić duszę. Kościół na kościele, jesteśmy na celi. I ktoś Państwo powiedzą, no właśnie, po co w ogóle zaczyna się przed takim kościołem? To bardzo stary kościół, związany z nazwą od tego obiektu. Navicella, czyli łódeczka, część antycznej fontanny, która została tutaj przetransportowana, nie wiemy przez kogo, z niedalekich forów Santa Maria in Navicella, a w środku wyjątkowa mozaika. Jak Państwo wejdą, niezwykły tłum aniołów, Maria siedząca na tronie i to wszystko IX wiek naszej ery. Obok tego starego kościoła znajduje się przepiękna brama, która prowadzi do dawnej willi, a obecnie do parku, tak? W którym możemy Obecnie odpocząć. to jest park, dawny ogród willi, zresztą z budynkiem willi. Teraz jest tutaj świetne muzeum mapy Rzymu z II wieku naszej ery, a ta brama tutaj nigdy nie stała. Tak naprawdę jest ona przeniesiona w latach 30. z miejsca, gdzie dzisiaj stoi Termini i po prostu jest to związane z zupełnie innym rodem. To wszystko jest napisane, jak Państwo popatrzą w tamtą stronę, że ten portal wtedy i mamy dokładnie 1931 rok, kiedy ta super barokowa brama zmienia swoje miejsce i prowadzi do parku, gdzie można po prostu wypocząć od tego skwaru. Przypadkowy kamień, ale nie kamień, tylko po prostu głowica antyczna, która blokuje drogę, ale przecież to jest dobra cesarska produkcja, na pewno jakiś II wiek naszej ery. A my wtedy w Polsce, której nie było, zbieraliśmy szyszki, a oni mają tutaj już wtedy taką produkcję. Tutaj w tym domku mieszkał wielki Palestyna, kompozytor renesansu, który tworzył dla kaplicy sykstyńskiej. Sławne Kyrie, które Państwo na pewno znają. Wystarczy sobie przypomnieć filmy amerykańskie. To właśnie on tutaj mieszkał. Wielki, wspaniały kompozytor. W krajobrazie Rzymu są elementy faszystowskie, które dla nas już nie są faszystowskie, ale właśnie ten wylew, głowa lupy, czyli wilczycy, jest elementem heraldyki faszystowskiej i dlatego właśnie, żeby zwykły człowiek też doceniał, oto wasz ducze dał wam wodę, tak jak wilczyca wychowała bliźniaki, tak i on wychowywał swoje społeczeństwo przez świetną estetykę, jak Państwo widzą. Trawertyn, ulubiony materiał Republiki, ulubiony materiał Mussoliniego, świetny brąz i doskonały wylew. To wszystko była produkcja dla propagandy systemu. To jest róg bardzo wielkiego zespołu świątynnego z I wieku naszej ery. W innej porze to niekiedy jest tam brama otwarta i za tą bramą kryją się takie niezwykłe arkady, a to jest dzisiaj garaż duchownych i te arkady są podstawą świątyni boskiego Klaudiusza. Chodź, zobaczcie, tutaj widać starsze arkady, zobacz, widzisz? O, Aha. tutaj, widzisz po tej stronie? Tak. Starsze niż Koloseum. To jest fontanna z czasów Mussoliniego. Amerykanie, jak wchodzą do Rzymu w 1944 roku, nakazują zbicie elementów heraldyki faszystowskiej. Tutaj były takie 3 topory, jak Tak. widzisz. Ich już nie ma. To oczywiście kiedyś była bardzo elegancka fontanna, świetna. Dzisiaj woda niestety tędy nie spływa, bo kryzys ekologiczny, ale to jest czysty Mussolini przy bardzo ważnym wzgórzu, jakim jest Palatyn, dlatego że Mussolini uważał siebie za nowego Augusta i dlatego obchodził z wielką hucznie 2000-lecie narodzin Augusta w 1937 roku. I to jest cała produkcja August dawny, ja Mussolini nowy August. Świetna produkcja architektoniczna. Przed nami łuk Konstantyna i to jest świetna praca architektoniczna, składający się zresztą z 3 innych łuków. I tutaj mamy łuk Trajana, Hadriana i Marka Aureliusza rzeźbę. Tu można się uczyć rzeźby antycznej, A tu tu z jest kolei boczne wejście na Palatyn, bardzo eleganckie, renesansowe. Idziemy dalej w Rzym, bo po prostu miasto czeka na nas. Za 15 minut przyjedzie tutaj Giro d'Italia. Tak, a my stoimy przy niezwykłym miejscu. Ta kupa cegieł
drodzy Państwo, to jest Bazylika Makcencjusza. W tej bazylice znajdował się kolosalny, wielka kolosalna statua Konstantyna, której kopię dzisiaj jeszcze zobaczymy. Kolejne nagromadzenie tylu rzeczy w jednym miejscu. Co tutaj widzimy? O, drodzy Państwo, można oszaleć, jak Państwo widzą, ale to są fora cesarskie. Było Forum Romanum i jest, wielkie zgromadzenie świątyń, bardzo ważnych urządzeń republiki i cesarstwa, i każdy z cesarzy, od Juliusza Cezara, chciał mieć swój wkład w to miejsce. I to są fora cesarskie. Tam jest najstarsze Forum Juliusza Cezara, jest Forum Tutaj. Augusta, jest właśnie Forum Pacji, czyli Wespazjana, Forum Nerwy, a to jest największe forum, to jest Forum Trajana. To są ostatnie wielkie pieniądze Rzymu, dlatego że Rzym podbija Daków, oni byli bardzo bogaci, to są dwie wojny dackie i tym imperatorem, który prowadzi Rzym ku chwale, jest Trajan. I wtedy daje Rzymowi nie tylko forum, placku, czci własnej osoby, bo właśnie Trajan nie chce tak z siebie zaznaczyć, tylko jest to bardzo ciekawa architektura, bo tutaj ją zaprojektował Apollodoros z Damaszku, więc znamy nawet imię i nazwisko tego człowieka, czy też może miejsce, skąd pochodzi. I był potężny plac i w tym miejscu, jak Państwo widzą, była bazylika zwana Ulpia, ponieważ to było nazwisko rodowe Trajana. I za tą bazyliką stały dwie biblioteki, łacińska i grecka, na których były tarasy. A po co? Dlatego, że to, co Państwo widzą, nazywamy kolumną, ale tak naprawdę to jest rotulus, czyli po prostu zapis wojny. Jak wiemy, to jest zwój, po prostu postawiony pionowo i on był bardzo kolorowy. Wszystko było w kolorze. Pamiętajmy, że starożytność była kolorowa, rzeźba była malowana i to jest historia właśnie reliefu rzymskiego, który jest historyczny, narracyjny, można rozpoznać tam generałów, są podpisy, jest Apollodoros z Damaszku, jest przekroczenie Dunaju i ludzie, wchodząc na tarasy tej biblioteki, mogli właśnie rozmawiać o tej wojnie, która przyniosła wielkie pieniądze Rzymianom. Na szczycie tej kolumny kiedyś stał Trajan. Teraz na kolumnie widzimy? Na kolumnie widzimy świętego Piotra. To są dwie kolumny w Rzymie nieprzewrócone. To nie są tylko kolumny, tylko w środku jest klatka schodowa, a u podstawy była cela na prochy. I tutaj były złożone prochy Trajana i w dawnych podręcznikach mówiono, że co wydawało się oczywiste, za tymi bibliotekami, że jest świątynia ku czci Trajana. Trajan jest pierwszym urzędnikiem. To jest wiek 5 dobrych cesarzy. Nie chce żadnego własnego kultu. Oczywiście będzie miał swoją świątynię, ale nie w tym miejscu. To było najbardziej paradne, najbardziej bogate forum, które graniczyło z giełdą. To, co nad nami, ta eksedra, czyli ten łuk, to niektórzy mówią dom towarowy, to jest zła nazwa. To był skład najbardziej luksusowych towarów z całego imperium, które tutaj zawierano kontrakty na pachnidła, wina. To była giełda Morza Śródziemnego, Mercati Traiani, czyli hale Trajana. I tutaj w średniowieczu, kiedy kończy się imperium, wyrosła cała dzielnica. To było obrośnięte domami, klasztorami do czasów Mussoliniego, który mówi, wszystko trzeba wyczyścić. On ma takie powiedzenie, No właśnie, mówimy o Mussolinim. Tutaj jest cały trakt. Tak, Mussoliniego, to jest dlatego, że on rezyduje w Palazzo Wenecja, to jest ten pałac, który tutaj widzisz. Stamtąd przemawia, bardziej krzyczy. To były też takie zbiorowe nawrócenia na faszyzm w tym miejscu, ludzi, którzy byli przeciwnikami faszyzmu, którzy mieli mdleć pod jego słowami. I później stamtąd ruszały pochody faszystowskie w stronę Koloseum. On planował, że za Koloseum zbuduje nowy ołtarz faszyzmu, ponieważ nie cierpiał tego ołtarza. Uważał go, że tego nie nie, cierpiał? absolutnie, że to jest Vittoriano, że to jest pomnik ku czci Sawojów i zjednoczenia. Zmiana następuje po I wojnie. Wtedy nie wiedziano, że będzie druga, więc nazwano Wielką Wojną. Tutaj umieszczono ciało nieznanego żołnierza i wtedy nazywa to się Altare della Patria, czyli ołtarz ojczyzny. To jest budynek, który został zbudowany na 50-lecie Italii. Ale dla Mussoliniego to jest tort cukiernika. Po drugie, ta architektura już jest całkowicie nieaktualna w 1911 roku. Jest bardzo operetkowa, ona wrosła w miasto. Nie wyobrażamy sobie, żeby jego tutaj nie było, ale będzie nazywany przez ten budynek tortem, sztuczną szczęką, maszyną do pisania. To są też kurtyny, które miały
przykrywać widok na Watykan. To jest właśnie walka między państwem i kościołem. Dotąd było tak, że po prostu kopuła jest widoczna z każdego dojazdu, kopuła Bazyliki Świętego Piotra. Ale Umberto Primo, drugi król Italii, mówi dosyć, jak nie chcą się z nami pogodzić, to będziemy budowywać takie wielkie budynki, które są toposami nowego państwa, które też przysłaniają widok z daleka na kopułę Bazyliki Świętego Piotra. A za tym znajdują się słynne muzea kapitolijskie. Tak, i tam właśnie o ruszamy. O których opowiadałeś u mnie Tak, w podcaście. dziękuję. Ruszamy tam. Ruszamy, moje ulubione miejsce. Idziemy rampą, a stamtąd Państwu jeszcze opowiemy kilka, mam nadzieję, ciekawych historii. To kamień milowy z czasów Mussoliniego, na którym jest legenda bardzo ważna założenia tej ulicy. Mussolini tam rezydował. To jest o założeniu ulicy ku czci ery faszystowskiej, dziesięciolecia, a tu przed nami Forum Juliusza Cezara, a kawałek dalej kościół rektoralny Akademii Świętego Łukasza, pierwszej akademii nowożytnej w historii Europy. Miejsce absolutnie oczywiste, kolebka. Musimy tutaj przyjść, Forum Romanum. Po prostu to jest kolebka cywilizacji. Jak Państwo widzą, miejsce pełne historii, ruin. Trzeba wziąć ze sobą po prostu Ciechanowicza, Rzym, ludzie i budowlę, przeczytać, nie przychodzić, kiedy jest patelnia, tylko albo o zachodzie, albo o wschodzie słońca. Poświęcić temu można całe życie, ale nie można tutaj nie przyjść. Dlatego tu mówi historia, przez środek przechodzi święta droga Via Sacra, która wiła się do najważniejszej świątyni Rzymu na Kapitolu, Jowisza Najwyższego i Najlepszego. Tędy przechodziły wszystkie triumfy. Każda z tych budowli to historia republiki, cesarstwa, triumfów. Dotarliśmy do muzeów kapitolińskich. To jedne z najstarszych i najważniejszych kolekcji na świecie. To tu znajduje się La Lupa, czyli słynna wilczyca kapitolińska, symbol Rzymu, i nasz ulubiony bar, do którego można wejść bez biletu, odpocząć i podziwiać najpiękniejszy widok na świecie. Jesteśmy na dziedzińcu Palazzo Caffarelli, to część muzeów kapitolińskich i pewnie Państwo się dziwią, co za mną. Za mną rekonstrukcja kolosa, przypominająca wielką rzeźbę, która była ustawiona w Bazylice Maksencjusza, w Bazylice Konstantyńskiej. Jej okruchy, głowa, palec, kolano są na dziedzińcu tego muzeum, a tutaj od roku mamy super rekonstrukcję. To nie są byle jakie schody, bo to są schody zaprojektowane przez Michała Anioła. Tak, i to są pierwsze super renesansowe schody pod względem spoczni, tych właśnie barier po lewej i po prawej stronie. Tędy przed orszak papieski. Mamy dokładny dzień, ponieważ to jest spotkanie Pawła III Farnese i Karola V. Karol V, jego wojska spustoszyły Rzym, to było Sacco di Roma, porównywalne do wejścia barbarzyńców w V wieku, to jest rok 1527. To wzgórze, które było wzgórzem bogów w antyku i wzgórzem świata, ponieważ ta sama nazwa, Caput Mundi, to jest pewne zobowiązanie. Nazywało się w czasach Michała Anioła Monte Caprino, czyli wzgórze Kus. Tu po prostu było to wszystko nie tak, jak dzisiaj widzimy. Michał Anioł zaprojektował wszystko. Schody, plac Marka Aureliusza, 3 elewacje i kiedy Karol V nigdy przedtem nie był w Rzymie, był cesarzem, był bardzo odczytany, ale chciał wjechać jak cesarz, więc wjeżdża od tamtej strony, bo tylko od tamtej strony było wejście na Kapitol, tam jest Via Sacra i był przekonany, że on tu jest panem, no jest cesarzem, wraca do cesarstwa, do Rzymu. Papież go oczekiwał i pierwsze co zobaczył, to zobaczył pomnik Marka Aureliusza, ale od jakiej strony? Od strony zadu końskiego, czyli mamy pana w tyłku, a jak popatrzysz teraz, to Marek Aureliusz jest tak ustawiony, jakby właśnie ruszał w jaką stronę? Tymi schodami, Tak. w stronę nowego Palatynu, nowego Rzymu, czyli w stronę Watykanu. I wiemy to z relacji, że Karol V był zaskoczony całą tą architekturą. I tu uwaga, ta architektura dopiero powstanie. Na to spotkanie rozpięto płótna i wymalowano wszystko, a tylko postawiono właśnie pomnik Marka Aureliusza. Natomiast jeszcze w wieku XVIII postawiono tam te 2 sfinksy, które są antyczne. Widzisz te 2 Na lwy wejściu, tak. tutaj na wejściu, do których podłączano w największe święta Rzymu wino. Szczególnie w dniu wyboru papieża, które właśnie stamtąd leciało białe i czerwone przez całą dobę. Tutaj jest naprawdę coś, co myślę zwykły turysta jest w stanie bardzo łatwo przeoczyć, a jest bardzo ciekawe.
To jest pergola obrośnięta tym chnączem. Na końcu tej pergoli jest klatka, gdzie od XIX wieku trzymano kolejne wilczyce jako symbole, żywe symbole Rzymu. No bo wilczyca, która wykarmiła Romulusa i Remusa, ta z brązu, a tutaj jej następczyni. No dzisiaj na szczęście tego nie robimy, no bo to już jest okrucieństwo. się. Natomiast to jest właśnie taka pergola prowadząca, dzieci prowadzano, właśnie by pokazywać, to jest taka wilczyca jak ta pierwsza matka naszych bliźniaków. Za nami wcale nie maszyna do pisania, tylko tak naprawdę geografia Włoch w pigułce. Tak, bo to jest pomnik na 50-lecie Italii i każda z tych rzeźb spełnia to taką funkcję opowieści o geografii Italii, nowej ojczyzny, dlatego że Italia powstała z podboju albo z odzyskania wielu księstw, królestw i to jest nowa ojczyzna oblewana morzami, więc każda z tych fontan to są, tutaj jest morze tyreńskie, liguryjskie, jońskie, są tutaj jeziora, rzeki i wielki czyn wszystkich Włochów wyrażony właśnie w wojnach o niepodległość. One wtedy, kiedy były wojnami, tak nie były nazwane, tylko to były wojny Królestwa Sardynii z Austriakami albo z tymi państwami, które się nie chciały przyłączyć do Królestwa Sardynii. Ale ta idea właśnie Italia Unita jest, daje napęd do tego, żeby tu w tym miejscu właśnie, gdzie jest no, bardzo ważna grań. Tutaj pamiętajmy, przecież tutaj musiało coś stać. To jest Kapitol za nami, a to jest jak kurtyna. Mianowicie i tutaj były pałace, rezydencje, między innymi rezydencja rodziny Farnese, która schodziła zupełnie, łączyła się tu właśnie z tym pałacem. Dlatego tutaj, no mało tego, no mamy też właśnie historię tego czynu rewolucyjnego i króla zjednoczyciela, Wiktor Emanuel II. Jest takie zdjęcie, jak bodaj z 12-15 mężczyzn siedzi wewnątrz tego konia po prostu, no, spadając tę rzeźbę, kończąc jej produkcję. Dlatego jak Państwo dzisiaj już się na to inaczej spogląda, że to jest właśnie bardzo pedagogiczny pomnik o historii Italii. Wow! Jesteśmy w Pałacu Weneckim. Sama nazwa jest bardzo ciekawa, dlatego że tutaj od V wieku mieszkali Wenecjanie, więc mieli kościół świętego Marka. Natomiast w XV wieku następuje odbudowa miasta po dużych kłopotach. Niewola awiniońska, schizma zachodnia i mamy wyścig kardynałów na posiadanie pałacu, dlatego że no, każdy kardynał chciał być papieżem, a była taka zasada, że jak się zostawało papieżem, to się oddawało to, co się ma innym kardynałom, więc po prostu był taki pokaz siły. Można powiedzieć, że właśnie tutaj w XV wieku ten pałac rozpoczyna taką bardzo wysoką estetykę, związaną też z Florencją, dlatego że Florencja to miasto renesansu, stamtąd przychodzi Leone Battista Alberti i on właśnie wszystko, co było ciekawe, co było wyjątkowe, tak jak ten niedokończony dziedziniec, a ponieważ zgadzało się z latami jego życia, mówiono, że to jest Alberti. My dzisiaj tego nie jesteśmy pewni, ale duch tej architektury jest duchem 100% klasycznym. Te arkady są tak rozmierzone jak arkady Koloseum. Przecież to jest rzut beretem od Koloseum. Tutaj wszystko działa na zasadzie palimpsestu, to znaczy nakładania, ale to już nie jest tylko podobizna czegoś, tylko to jest zabawa architekturą i dlatego to jest jeden z najważniejszych pałaców. Spójrz, mamy filar, a na filarze jest półkolumna. Tak samo zbudowane jest Koloseum. Mało tego, tutaj ten kardynał zostanie papieżem. Kardynał Pietro Barbo, który przyjmuje imię Pawła II i no nie chce porzucać swojej rezydencji, ponieważ mu się tu podoba. To jest rezydencja villa, no z ogrodem, jak widzimy tutaj. Też palaczetto. Z ogrodem i z niesamowitą klatką schodową. Niesamowitą paradną klatką schodową. Jesteśmy jeszcze w XV wieku. Jesteśmy w latach 70. XV wieku, czy jeszcze jest przed Leonardo da Vinci, przed Chambord, a tu mamy jedną z najbardziej ciekawych klatek schodowych. Mussolini, który dochodzi do władzy w 22 roku, wiedział, że to jest centrum Rzymu i dlatego on dokonuje, jego grupa architektów, no, takiej transformacji tego miejsca na biura partii faszystowskiej, na biura duce,
Stąd tutaj, jeżeli Państwo będzie jakakolwiek wystawa, o fasoli nawet, niech Państwo wejdą, bo wtedy można zobaczyć wielki, wspaniały cykl sal paradnych, które były salami renesansowymi, ale są one w duchu całkowicie Mussoliniego. Via dei Polacchi, czyli ulica Polaków. Nie bez kozery ta nazwa, bo tu kościół świętego Stanisława, a więc kościół patrona Polski. Od XVI wieku to jest Wyspa Polska. Bardzo ciekawa historia. Ta ulica biegnie w stronę bardzo ciekawych pałaców renesansowych, fontanny żółwi, więc jeżeli Państwo będą w Rzymie, warto tutaj zajrzeć. W tym miejscu dr Olaf na pewno by dużo powiedział, więc powiem ja. Tutaj zginął Juliusz Cezar. To teatr Largo Argentina i w tym teatrze występował Chopin. I w środku cały złoty jest. Cały złoty, Tak, bardzo mówiłeś. warto wejść. Kościół San Andrea della Valle. Fantastyczne dzieło baroku. Druga największa kopuła w Rzymie po kopule Bazyliki Świętego Piotra. Tutaj właśnie widzimy to wygięcie, gdzie była widownia i no teatr... O Jezu, teraz widzę, jak ten teatr, budynek z tej tak, strony właśnie wygląda. to widać, że teatr popadł w ruinę, natomiast budynki są wbudowane w dawną widownię tego teatru. I za chwilę przejdziemy przejściem dla widowni, które jest przejściem z I wieku przed naszą erą. O, To nie było tylko zwykłe przejście, ale to jest część przejścia dla widowni z Teatru Pompejusza, a więc jesteśmy w I wieku przed naszą erą. W miąższu tej architektury, która tutaj została zabudowana, pozostała właśnie ta galeria, przejście teatralne, autentyczne, tu mówią wieki, a więc jesteśmy w latach 50. I wieku przed naszą erą. Campo dei Fiori to brzuch Rzymu, jak widzisz, ale tak naprawdę też miejsce bardzo tragiczne. Przed nami rzeźba postawiona dość późno, w XIX wieku. Tutaj w lutym 1600 roku za książki za wiedzę spalono człowieka, Giordano Bruno. Pamiętał o tym Czesław Miłosz i w 1943 roku w okupowanej Warszawie z pamięcią Rzymu w sobie napisał wiersz Campo dei Fiori, który zaistniał na tym placu i jest w tamtym rogu właśnie, ponieważ była akcja Rzym Poetów, więc rzymski senat i też obywatele Rzymu wybierali wiersze, które najbardziej dokumentują, przedstawiają właśnie ich miasto. A tu jest ta podwójna tragedia. Cytryny, pomarańcze o poranku, oliwki, no i właśnie ta tragedia tego człowieka spalonego za to, że pozwolił sobie inaczej myśleć. Przypominam, że to w czasach kościelnych. Postawiony ten pomnik jest dlatego, ponieważ w tym czasie, w jakim czasie jest walka między państwem i kościołem, to znaczy w XIX wieku. Później, kiedy podpisywano traktaty laterańskie, Kościół bardzo chciał, żeby ten pomnik został zniszczony, ale Mussolini jednak go zostawił, dlatego że to jest symbol okrucieństwa inkwizycji, no bo być spalonym za książki, za poglądy to rzecz straszna. To dobrze, że o tym wspominamy w miejscu, gdzie codzienność przechodzi w nas, że tutaj jemy, pijemy, przychodzimy, gramy, to jest bardzo zatłoczone miejsce, ale żebyśmy ale też potrafili mieć w sobie takie myślenie bardzo rzymskie, że korzystaj z dnia, ale mądrze, no bo może przyjść ktoś, kto tak jak Giordano Bruno pozbawi cię życia. A teraz idziemy na Piazza Navona, bo zachodzi słońce, a nie zobaczyć fontanny czterech rzek, to trochę nie być w Rzymie. But I don't belong here. Jesteśmy na Piazza Navona. Tu w tym miejscu w antyku był stadion. Zbudowany za cesarza Domicjana. Rozgrywano tutaj po prostu lekkoatletyczne zawody. Nazwa jest bardzo dziwna, bo mówimy Piazza Navona i często myślimy, że to jest od agone, ale agone to nie od agonii męczenników tutaj, tylko agone po grecku to znaczy zawody lekkoatletyczne.
Więc taką mamy historię tego miejsca, a później w średniowieczu to dawna widownia została zabudowana przez zwykłe domy, klasztory. Bardzo wymagający dzień w Rzymie dobiega końca i myślę, że to jest idealne miejsce na aperitivo. No, na zakończenie dnia bardzo wspaniałego, dobrze jest usiąść. To jest miejsce bardzo, bardzo rzymskie. Znają je Rzymianie, przychodzą tutaj z przyjemnością, a nazwa od po prostu drzewa figowego, które tutaj widzimy. Więc jak szukacie ciekawego baru, to warto tu zakończyć dzień, a żeby później pójść na dobrą kolację. Zaledwie 40 minut od centrum Rzymu znajduje się Eur, trzeci Rzym, pokazowa dzielnica reżimu faszystowskiego. Dlaczego warto tu przyjechać i co oznacza ten skrót? Eur oznacza 3 słowa, to jest skrót. Esposizione Universale di Roma, czyli Wielka Wystawa Światowa w Rzymie. I jesteśmy w 1922 roku, a więc na początku faszyzmu, kiedy Mussolini odbył marsz na Rzym. To znaczy to było zdobycie Rzymu. To później będzie legendarny, założycielski akt, w którym to czarne koszule, czyli właśnie Mussolini, który wcale nie przewodził temu marszowi, ale nie wchodząc w te szczegóły marszu, 1922 Mussolini planował, że cały świat pokłoni się Włochom na wystawie, którą on będzie organizował. I co znaczy ten skrót EUR? To jest skrót 3 słów. Esposizione Universale di Roma, czyli to jest wystawa światowa w Rzymie. Ale jaka wystawa światowa? No właśnie, drodzy Państwo i Aniu kochana, Mussolini chciał dostać najpierw olimpiadę, więc zaplanował wszystkie budynki olimpijskie, ale Hitler dostał olimpiadę. Chciał też dostać właśnie wystawę światową, takie jak odbywały się przed I wojną w Paryżu, później w Nowym Jorku. Złożył swój akces do biura w Paryżu wystaw światowych, tylko chciał przechytrzyć wszystkie państwa, mianowicie zbudować dzielnicę, która będzie super dzielnicą, a później, jak to jest właśnie ten mig Mussoliniego, przepraszam bardzo, mianowicie to później on pozwoli innym państwom, tak jak to było w zwyczaju, że zbudują swoje pawilony, ale te pawilony będą wyglądały jak ubogi krewny wobec tej super architektury i to jest plan dokładnie wymierzony na 20-lecie zdobycia Rzymu, czyli to jest właśnie 1922. Wystawa się miała odbyć w 1942 roku i tu nawet przechodząc przez te super chodniki można zobaczyć kratki ściekowe z napisem E-42, bo to jest właśnie to esposizione i to jest sen futurystów. Tak Którzy naprawdę kochali skróty. kochali skróty. Futuryści byli też faszystami, bo wierzyli bardzo w nowoczesność. Dla nich właśnie Mussolini uosabiał nowoczesność przez to, na czym się znał. Mussolini wykrzykiwał: na malarstwie się nie znam, kocham architekturę i miał najlepszych architektów na świecie. To był Marcello Piacentini między innymi, który przede wszystkim przewodził takiemu super ruchowi właśnie modernizmu zwanego funkcjonalizmem. I jak tutaj spojrzymy, no to mamy dlaczego kwadratowe Koloseum. Po drugie, no, te słowa u góry, to jest jesteśmy narodem poetów, artystów, bohaterów, świętych, myślicieli, odkrywców z każdej strony. To są słowa na otwarcie tego budynku. To są słowa Mussoliniego, z jego przemówienia. Tutaj nie trzeba niczego podpisywać. Po drugie, mamy świetnych dioskurów. No, dioskurowie po lewej i po prawej stronie. Mussolini wykrzykuje: skończmy z tym sentymentalizmem naszych miast. Skończmy z brudnymi uliczkami, które zachwycają Amerykanów i Anglików. Pokażmy, że właśnie wchodzimy w taką fazę super nowoczesności. Warto wspomnieć, że EUR to tak naprawdę dzielnica korporacyjna. My mamy to szczęście, że jesteśmy tutaj podczas Święta Republiki, więc chyba też dla turystów, myślę, lepiej przyjechać tutaj właśnie w weekend. Tak, sobota, niedziela jest najlepsza, bo tutaj wtedy jest pusto i wygląda, jakby to była opuszczona dzielnica, ale kiedy bylibyśmy w tygodniu, wtedy tutaj są białe kołnierzyki, a za Wiedziałeś nami... nawet, że za nami jest ministerialna Jest stołówka. ministerialna stołówka, no tak uważana tutaj od lat. Cafe Palombini, palarnia kawy, świetna cukiernia, doskonałe lody. Nie ma tutaj lokowania produktu, ale jeżeli Państwo będziecie na EURze, tu koniecznie powinniście zacumować.
Kiedyś to było biuro wystawy światowej, dzisiaj tutaj mieści się Guardia di Finanza. Natomiast za mną jest bardzo ważna rzeźba. To Publio Morbiducci, 1939 rok. Historia Italii w dziełach architektonicznych, w rzeźbie, w mitach. Jak Państwo spojrzą, to jest to od wilczycy kapitolińskiej, a na samym dole na koniu jest kto? Sam Benito Mussolini, którego witają wdowy i dzieci, ponieważ Mussolini chce być ojcem narodu, tego przyszłego narodu, Włochów, którzy będą wielcy i wspaniali. Z Euru, niesamowicie udanego dziecka faszyzmu, wracamy jeszcze raz spojrzeć na wielkie piękno Rzymu. Dosłownie. Przejeżdżamy koło fontanna Acqua Paola, którą widzimy w scenie otwierającej arcydzieło Sorrentino i wspinamy się dalej na wzgórze Janiculum. To się widzi, co się wie. Ja od Ciebie usłyszałam, Olaf, te słowa. Ty usłyszałeś je od swoich profesorów. Dziękuję Ci bardzo, że pokazałeś mi Rzym. Po tym pobycie wiem, że Rzym to jest miasto warstw, taki tort. Dziękuję Ci za ten kawałeczek, dla mnie to był ogromny kawał, dla Szymona będzie to jeszcze większy kawał pracy do zmontowania. Dziękuję, że mi go pokazałeś. Dziękuję, że tak pięknie o nim opowiedziałeś. Aniu, to ja bardzo Tobie dziękuję, bo piękne chwile to motyle i nigdy bym się nie spodziewał, że będę w tak miłym towarzystwie właśnie w tych dniach. Ale to nie jest mój tort. Ten tort upiekła historia, niezwykli ludzie i dobrze jest skosztować chociaż trochę tego tortu, żeby doznać tej przyjemności kosztowania Rzymu. Ale Rzym nie jest na jeden raz. Rzym jest na wiele razy, wiele ścieżek przedeptanych za nami rzeczywiście, ale mam nadzieję, że i Ty, i ja, i my wszyscy będziemy mogli ciągle tu wracać, bo wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Miasto najpiękniejsze za nami, wspaniała panorama, więc drodzy Państwo, wyruszajcie właśnie z Anią, jej śladami do Włoch. Śladami Olafa. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Dziękuję bardzo. bardzo. Ja również. Che bellezza. Grande bellezza.